Bon, nou ava repran deba lo ladres Prezidan lo Leta Lanasyon, me selman avan, mon ti zis anvi adres en pti keksoz. I annan, letan nou'n koze avan, i annan entervenan ki'n mansyonn sa mo Alzheimer's. E mon zis anvi nou mazinen, parey nou'n dir, nou anvi montre ki nou en Lasanble responsab. E letan nou pe servi nou right of freedom of speech e nou privilez konman bann members pour nou mazinen ki Alzheimer's i aktyelman en keksoz ki afekte dimoun de fason vreman, vreman serye. E pour nou pa fer li dan en fason kot nou pe montre petet ki nou pa rekonnet sa. Mon pa krwar ki bann Manm in fer li dan sa fason, me selman nou, si nou pou servi sa bann mo ankor, mazin sa. So, nou next entervenan se Onorab Gill. Mersi Madanm Speaker. Bonn apre midi tou Manm e tou dimoun ki pe ekout Lasanble, espesyalman zabitan Baie Ste Anne e tou Seselwa. Madanm Speaker, i tre kler pour tou Seselwa ki tou sa bann Manm LDS in ganny byen andoktrinen pour koz lalang avek sa pep Seselwa. Zot in menm graduate e zot in ganny doktora dan koz lalang. Nou lo sa kote latab, nou pa pou perdi nou letan pour eksplik zot pour trust the process. Akoz tou fason zot pa pou ganny en konpran. Madanm Speaker, nou pa ekspekte en group politisyen ki'n fail sa pep konpran vre fason pour fer marse en pei. Tou fason, zot pou war rezilta trust the process anmezir Sesel i bouz lo sa lot nivo anba direksyon Prezidan Patrick Herminie. Madanm Speaker, zot pa konnen ki tou pei o monn i annan sa ki nou apel foreign policy oubyen diplomasi enternasyonal ki kree lespas pour diskisyon bilateral e miltilateral pour benefis sa bann pei respektif. Napa okenn nesesite ki Prezidan Herminie pou bezwen vann oubyen ofer nou souvrennte an retour pour en donasyon oubyen en sipor avek en pei zanmi. Les Prezidan Herminie travay. Madanm Speaker, i annan en gran diferans ant en diskour SONA fer par Wavel ki pran 2 erdtan, ki ti napa nanryen pour pep Seselwa ladan. An rezilta, pep Seselwa in met li deor. Silvouple aret plennyen. Les Prezidan Herminie travay. Kontrerman, sa 45 minit SONA Prezidan Patrick Herminie ti ranpli avek bokou keksoz pour tou pep Seselwa. Konteni byen presi ki konte, non pa grander speech SONA. Se sa gran diferans ant United Seychelles e LDS. Madanm Speaker, Manm LDS zot dir ki zot pou bezwen hold Prezidan Herminie accountable. Akoz zot pa ti hold Wavel accountable ler i ti ganny lalis perpetrators dan rapor TRNUC e i pa ti zanmen pibliye ziska ler i ti kit State House? Pourtan zot ti annan mazorite dan Lasanble Nasyonal. Lekel dapre zot dan Sesel ozordi ki pou krwar dan zot konsernan accountability? Madanm Speaker, sa kantite keksoz ki Manm lot kote latab zot in dir zot in fer dan sa pei, akoz ki pep Seselwa in met zot dan lopozisyon? Zot pa ankor oule reponn sa kestyon ki tre fermal pour zot. Seselwa pou kit zot dan lopozisyon pour ankor en kantite lannen avek sa ta lalang ki zot kontinyen pe koz ek sa pep. Zot pou bezwen tenir lanmenm. La Grand Anse Praslin, Onorab Alvin Grandcourt in fini pran kontrol. Sa SONA delivre par Prezidan Patrick Herminie, Mardi le 27 Zanvye 2026, ti enn ki ti tre kler e enn ki'n enspir bokou Seselwa. Enn ki'n reflekte vizyon kler, disiplin e kapasite en zonm ki san okenn dout i tre konpetan e i kapab diriz Sesel ver sa lot nivo. Sa ladres pa ti zis en revi, me enn plen e byen elabore e tre stratezik pour gran transformasyon nou pei Sesel. Madanm Speaker, mon tre fyer ki ozordi Sesel in finalman ganny en nouvo ladministrasyon ki meyer pour Sesel. Mon tre fyer sa bon direksyon ki nou nasyon pe ale. Fyer pour vre progre ki Sesel pe eksperyanse. E tre fyer pour rekonnet sa komitman solid ki Prezidan Patrick Herminie avek son kabine pe fer pour deservi sa pep parey in promet dilon kanpanny United Seychelles. Kontrerman avek ladministrasyon LDS, kot plizyer promes ti ganny fer avek pep Seselwa avan eleksyon 2020, ki pa'n zanmen ganny delivre, e Seselwa in montre ladministrasyon LDS ki alafen dizour tou pouvwar i reste dan lanmen Seselwa. E se Seselwa ki'n finalman deside ki direksyon son pei pou ale. Prezidan Patrick Herminie pa'n zanmen krwar dan bann retorik ki pa fer sans, parey nou bann koleg lo lot kote latab pe fer depi Mardi. Bann retorik napa okenn sibstans, me plito en litani plennyen dan nou Lasanble parey bann pti baba lo nat. Prezidan Herminie in plito krwar dan rezilta, rezilta tanzib pour amelyorasyon lavi tou Seselwa ki zot kapab vwar e santi dan zot lavi toulezour. Se pour sa rezon ki Prezidan Herminie in vin avek en plan ki fokaliz lo bann size ki pli enpakte, ki pou adres bezwen limedya tou fanmir Seselwa. In osi asir Seselwa the Creole Dream, vizyon en nasyon kot linite i nou lafors, dinyite i en fason viv e lazistis i en realite toulezour. Se pour sa rezon ki nou bezwen trust the process. Madanm Speaker, i kler dan lespri Prezidan Herminie kote i anvi nasyon Seselwa i ale. Laprev i la dan nou manifesto ek son kontra sosyal 100 zour pour tou lepep Seselwa, kot son delivery rate in tre enpresyonnen, en keksoz ki tou Seselwa i agree avek. Se pour sa rezon ki Seselwa in elekte Prezidan Herminie pour diriz nou pei Sesel. Madanm Speaker, Manm LDS napa okenn lezitimite pour vin dir nou ki mannyer sa pei i devret ganny fer marse. Zot rikord in prouv pour li menm: zero konpetans, zero kapasite delivery, zero savwar-fer pour run en pei, zero konsyans lenportans ler ou fer promes avek en pep, ou bezwen delivre, zero kapasite politik pour retenir ladministrasyon, e zero kapasite pour mentenir mazorite absoli dan Lasanble Nasyonal Sesel. E i lo rikord atraver rezilta eleksyon ki ladministrasyon LDS ek son mazorite absoli dan Lasanble in en parti ki'n pli dezapwentan ki'n deza ganny elekte isi Sesel. Sel keksoz ki zot annan pour fer se aprann avek Prezidan Herminie ki mannyer en pei i ganny run, akoz zot in fail sa pep big time. E sa i rezon ki zot dan lopozisyon ozordi. E zot pou reste lanmenm dan lopozisyon, akoz zot nivo konpetans i zis pa alaoter. Madanm Speaker, Leader Lopozisyon in vin dir nou ki United Seychelles in ganny pouvwar akoz bann siporter ki pa kontan Wavel. Kestyon se akoz zot pa kontan Wavel? Sa akoz Leader Lopozisyon pa dir nou? Leader Lopozisyon fodre i pa bliye ki mannyer LDS ti ganny pouvwar an 2020. Se pa akoz zot ti for konman en parti, me akoz sipor defen Ton Pat, menm si apre zot ti tray li. Leader Lopozisyon, ou pa dir Seselwa sa. Sa traizon ki zot ti fer Ton Pat, san ki zot ti realize, ti kler ki LDS ti pou perdi pouvwar, pep Seselwa in vot zot deor. Mon bann koleg lo lot kote latab, les US travay, les Prezidan Herminie travay ek son lekip. Les li delivre pour pep Seselwa. Madanm Speaker, ler zot pe plennyen parey en pti baba lo nat, Prezidan Herminie pe delivre pour sa pep e son kapasite i tre aparan parmi popilasyon Seselwa. Koze i bokou la deor. Apard ki nou manifesto ki ti ganny prezante avek pep Seselwa, Prezidan Patrick Herminie ti osi prezant en kontra sosyal 100 zour, ki deswit konman i ti pran lofis, i ti konmans delivre. Reentrodiksyon long service allowance, pas lalwa pour 13yenm mwan saler plen, benefis gratwite pou ogmante baze lo lakantite lannen travay, etidyan sorti Praslin ek La Digue pou ganny en one-off sipor finansyel ler zot desann Mahé pour kontiny zot letid. Lalwa pour reentrodwir URS in fini anmenn dan Lasanble par Minister Lanplwa pour deliberasyon e laprouvasyon. Departman pour Lapovrete in ganny reentrodwir. Bidze pour reparasyon lakaz pou ganny double. Rediksyon dan laz pansyon in fini sorti 65 an e in desann 63 an. Bann dimoun ki kalifye in fini konmans ganny peye. Sa levi pour soutenabilite lanvironnman lo bann pti letablisman peye par kliyan in fini ganny tire. Ogmantasyon lo peyman sekirite sosyal in fini pran lefe, bann dimoun in fini konmans ganny peye depi fen mwan Zanvye. Gouvernman in sekiriz share signifikan dan Nouvobanq e bann dividend pou ganny servi pour soutenir Fon Pansyon Sesel. Zot ti pe rode ki mannyer pou ganny larzan pour soutenir Fon Pansyon. La zot larepons, Prezidan Patrick Herminie in rod solisyon. Trust the process. Stop notice in fini anfors pour aret konstriksyon lo proze Assomption. Prezidan in fini anons letablisman sa nouvo Commission of Inquiry e zot in fini konmans zot travay, ki pe ganny dirize par former Chief Justice Mathilda Twomey, en madanm tre konpetan pour en tel responsabilite. The Seychelles News Agency in fini ganny reetablir pour siport akse ek lenformasyon. Lekel ki ti aboli News Agency? Prezan zot vin koz nou akse pour lenformasyon. Madanm Speaker, Leader Lopozisyon ki ti LGB 4 mwan pase ti anmenn amannman lalwa pour spouse pa enkli dan lalwa deklar zot asset. La ozordi i vin dir nou en lot langaz ki Prezidan ek son spouse zot bezwen deklar zot asset e sa i devret vin en dokiman piblik. Be Onorab Leader Lopozisyon, akoz ou pa ti fer sa ler ou ti anmenn lamannman lalwa Declaration of Asset anba gouvernman LDS? Eski menm apre ki ou'n retourn dan lopozisyon, ou le sey anbet sa pep avek bann lenformasyon ki pa korek? Zot pa ankor konpran e aksepte ki Seselwa in met zot dan zot plas, aprezan reste dan zot lane, les US travay. Madanm Speaker, ler Prezidan Herminie i koz lo pou fer lenvestigasyon dan CCCL, Leader Lopozisyon i dir pe rod Wavel. Onorab Henrie osi i annan konsern avek sa. Madanm Speaker, si Wavel ti come clean, i ti fer lenvestigasyon endepandan parey pep Seselwa e zabitan Cascade ti'n demande, ti pou napa nesesite pour ladministrasyon United Seychelles fer okenn lenvestigasyon. Prezidan Patrick Herminie pe bezwen rod laverite. Seselwa, in donn Seselwa son parol e i bezwen delivre lo la. Zot dan lopozisyon, zot devret pe eksplik Seselwa, enkli zabitan Cascade, akoz ki Wavel in refize fer sa lenvestigasyon endepandan. Lenvestigasyon dan ka prizon kot fanmir dimoun in perdi zot lavi san okenn leksplikasyon kler. Si Wavel ti come clean, lenvestigasyon endepandan ti ganny fer, fanmir sa bann dimoun ti a kapab konnen ki ti arive kot prizon, lekel ki ti donn lord. Ti pou napa lenvestigasyon ozordi. Lenvestigasyon dan aktivite kriminel par sa group Tonton Makout pou konmanse byento. Seselwa i a rapel sa bann zenn garson ki ti ganny peze ater e fizi ti ganny mete lo zot. Si Wavel ti come clean, pran aksyon neseser kot ti fodre, ankor ti napa nesesite pour en tel lenvestigasyon. Madanm Speaker, a sa pwen, mon le met lo rikord pour tou Seselwa mazinen ki tou sa bann lensidan ki anba envestigasyon, tou in arive anba ladministrasyon dirize par Wavel Ramkalawan. Kestyon, eski vreman son lanmen i prop? Rezilta sa lenvestigasyon i a kapab etabli sa pour tou pep Seselwa konnen. Madanm Speaker, si Wavel ti come clean lo size Travizory, kot Lotorite Taks Sesel pa'n kapab anmas en sonm 65 milyon roupi, ti pou napa nesesite pour annan lenvestigasyon. Seselwa i anvi konn laverite. E Prezidan Patrick Herminie in promet pour rod laverite e i pe fer sir ki Seselwa i a finalman konn vre laverite lo tou sa bann size. Report TRNUC ki ti ganny fer e soumet avek ladministrasyon LDS, ki nou'n vwar? En seri bat latet, fer komite isi, komite laba pour travay lo closure e konpansasyon, kan sa ler ladministrasyon LDS ti napa okenn lentansyon pour fer nanryen pour sa bann dimoun. I rasker pour en dirizan zwe lo lemosyon son pep koumsa, apre kit zot ater. E pa drol si Seselwa in vot zot deor e met zot kot zot ete ozordi. Sanmenm sa ki nou apel bate rande i fermal. Madanm Speaker, dan bann plizyer konversasyon ki mon'n fer ek mon tim travay dan distrik Baie Ste Anne, nou avek zabitan pandan kanpanny, kestyon ki zot ti demande, se ki vreman ladministrasyon LDS ti anvi fer avek sa pep ler zot ti antre dan ladministrasyon? Ler zot koup tou lasistans sosyal, ogmantasyon laz pansyon, redwir 13yenm mwan saler atraver lalwa, koup long service allowance, aboli URS, e bokou lezot domaz ankor lo sa pep. Konklizyon ki zabitan ti tire dan sa bann diskisyon, se sa bann dimoun ti le trangle sa pep, detri zot fanmir, fer zot lavi difisil, e kantmenm zot koze, ladministrasyon LDS, Manm Lasanble LDS ti sourd lo tou Seselwa. Kontrerman avek Prezidan Herminie, pour lamazorite e non pa zis serten, i pa zis en slogan, me sa i en prensip ki Prezidan Herminie ek son Cabinet i baz son bann desizyon enportan lo la. Madanm Speaker, dan son laplikasyon, i vedir ki dimoun dan lakour i bezwen santi sa progre e ki bann sistenm i bezwen servi dimoun e loportinite i bezwen ganny partaze e non pa ganny zwir par zis en minorite, me en prosperite komen. Se sa prosperite partaze, se sa kalite gouvernman ki ladministrasyon Prezidan Patrick Herminie i le batir kot tou Seselwa i benefisye. Vizyon Prezidan Herminie kot i konsern lozman i tre elabore, kot i pe pran kont tou kous Seselwa ki bezwen en lakaz. Enn, i pe al fer plis lakaz. I pou osi fer konblaz, kree plis lespas pour kapab donn plis Seselwa en lakaz e kree kondisyon pour lagrandisman ekonomik lonterm. Sa en vre Prezidan ki annan en vizyon. Dan distrik Baie Ste Anne, pandan sa dernyen 5 an ki LDS in o pouvwar, napa okenn lakaz ki'n ganny fer. Zabitan Baie Ste Anne in ganny kit ater konpletman. Mon le enform tou zabitan Baie Ste Anne ki'n fer zot laplikasyon e zot ti'n ganny kit ater, vizit in fini ganny fer depi konmansman lannen lo later Land Bank Salazie, Fond Azor, Dan Kanper, Marie-Jeanne 2, enkli Pti Lavil. Pour sa bann lakaz ek later i a kapab bouze pour bann dimoun ki'n kalifye pour ganny zot later ek lakaz ek zot fanmir. Madanm Speaker, Onorab Tirant fodre i focus lo rod plis dimoun Glacis pour prosen konvansyon LDS, akoz ti napa preski ditou dimoun sorti Glacis dan zot dernyen konvansyon. I annan ase lokipasyon dan distrik Glacis pour ou deal avek. Pour ou lenformasyon, sa Port Héro ki ou ti pe fer referans avek ti deza la ler LDS ti pran ladministrasyon. Sa por ti ganny fer par ladministrasyon Prezidan Danny Faure. Sel keksoz ki LDS in fer e kit en fardo avek zabitan e touris ki frekant sa lasose, se ti reviz sa plan orizinal, fer en batiman lo sa lasose ki deza napa ase plas e en desarz tre enkonfortab ki pe overflow preski toulezour. Si pour ou sa i en ladministrasyon konpetan, i pa drol alor ki zot pe asiz kot zot ete. Madanm Speaker, si ozordi dan Sesel sa fleo drog i ankor pe ronz nou sosyete, se akoz bann desizyon mal kalkile e imatir pran par ladministrasyon avan ki'n detri travay ki ti'n konmanse pour ede adres sa problenm drog dan en fason konpreansiv. Kestyon se akoz ki APDAR ti bezwen repeal? Ki vre rezon par deryer? Sa ki nou'n kapab konstate, se tou sa bann desizyon iresponsab par ansyen ladministrasyon in fer nou konman en pei retourn deryer dan sa lalit kont drog. Me nou pa perdi lespwar. Nouvo ladministrasyon anba leadership Prezidan Patrick Herminie in fini konmans demars pour reouver sa dosye pour diskisyon lo konstriksyon sa vilaz reabilitasyon. Madanm Speaker, sa deba lo Leta Lanasyon, en pwen ki'n sorti tre for par lopozisyon, se sa provizyon bidzeter pour lasistans sosyal pour nou bann dimoun vilnerab ki R1.6 bilyon in ganny bidzete. Pour zot, akfer met sa kantite larzan dan Bidze pour siport nou bann dimoun vilnerab? Madanm Speaker, i pa drol si Seselwa in vot zot deor dan ladministrasyon Sesel e vot zot konman en minorite dan lopozisyon akoz zot pa enterese avek byennet sa pep. Me Prezidan Patrick Herminie in vwar e santi vilnerabilite nou bann dimoun. Se pour sa rezon ki'n donn lenstriksyon pour sa provizyon bidzeter. E i son komitman personnel ki i pa pou kit okenn Seselwa ni ater ni deryer parey LDS ti fer ek Seselwa ler zot ti o pouvwar. I akoz ladministrasyon LDS in fail zot pa ti vreman konnen ki zot pe fer, zot pa konnen ki dan tou pei o monn i annan en group dimoun ki vilnerab e i toultan annan en safety net pour sa group dimoun. Prezidan Patrick Herminie in fer tre kler dan son diskour SONA ki proteksyon sosyal i bezwen fer plis ki zis rezourd bann kriz, i bezwen protez dinyite, sipor bann fanmir ki deza dan lanplwa e ed dimoun pour redebout. Madanm Speaker, in dir ki deryer sak statistik i annan en zistwar imen. En paran ki ti pe sey fer de bout zwenn, en zanfan ki bezwen stabilite pour grandi e aprann, en dimoun aze ki pe rod son dinyite. Vwala vre rezon ki Prezidan Herminie pe ranforsi proteksyon sosyal, pour ki lasistans i ariv a tan, i ganny delivre avek dinyite e i atase avek bann plan e lekspektasyon ki kler. Prezidan in osi fer kler ki fodre tou dimoun ki kapab travay i bezwen travay. Nou pa kapab annan bann zonm e fanm ki ankor annan tou zot kouraz pour al travay pe asize dan lakour oubyen obor semen toulezour. E la in donn nesans sa nouvo slogan, "From welfare to workforce". Madanm Speaker, sa provizyon bidzeter pour proteksyon sosyal 1.6 bilyon i byen merite e tre enportan pour soulazman nou bann fanmir vilnerab dan Sesel. Nou pa pou pran lord avek manm lopozisyon ki fason nou devret fer nou provizyon bidzeter pour nou bann frer e ser Seselwa vilnerab. Zot pa kalifye pour donn nou okenn leson ki mannyer pour fer marse sa pei. Madanm Speaker, Prezidan in fer kler son langazman pour diversifye lekonomi Sesel, pour ki prosperite Sesel pa depan lo zis en sekter. In koz lo linovasyon ek transformasyon digital konman en preparasyon pour zenn Seselwa kapab antre dan marse lanplwa modern, ogmant prodiksyon, sekirite alimanter e lenerzi renouvlab pour ede redwir lenpak dan levantyalite sok eksteryer. Pour fer bann demars neseser pour redwir to lentere e fer li posib pour antreprener kapab agrandi zot biznes oubyen donn zot konmans zot nouvo biznes, an rekonesan lenportans sa bann biznes konman parti moter lekonomi pour kree plis loportinite e rezilyans. Se lapros realis, i priyoritiz stabilite san ki lobligasyon i ganny sakrifye. Madanm Speaker, avan COVID, bokou dimoun ti'n pran loan pour zot biznes, me ler COVID in tap Sesel, bokou sa bann dimoun in vwar zot dan difikilte reel, kot zot in vwar li tre difisil pour repey zot loan, vi ki mazorite sa bann biznes ti dan lendistri touris. Menm si Labank Santral e serten labank komersyal ti aport bann serten soulazman, lentere lo bann loans ki zot ti pran avan COVID ti bezwen kontinyen ganny peye. San kont bann loan, bann principal lo sa bann loan ki zot ti bezwen osi peye dan en klima sitan difisil. Se pour sa rezon ki Prezidan Patrick Herminie dan son lasazes in anons dan SONA ki en sonm 59 milyon pou ganny servi pour write off serten loan ki sa bann dimoun pe kontinyen eksperyans difikilte pour repey sa bann loan. Madanm Speaker, dezormen devlopman dan Sesel pou bezwen pe tous tou dimoun san leksepsyon. Bann dimoun ki pe rod en travay pou ganny sipor atraver antre dan en striktir byen progranmen. Akse pour zanfan avek ledikasyon de kalite. Pou bezwen ekip zot lekor pour zot fitir konman bann bon sitwayen. Tou fanmir pou ganny akse avek servis lasante stab pour bezwen tou Seselwa. Nou bann dimoun aze pou viv dan dinyite e respe, kominote dan tou 26 distrik dan Sesel santi proteze e ankouraze pou partisip dan devlopman zot prop kominote. Nou dan United Seychelles nou konpran ki Prezidan Patrick Herminie in earn the trust. Se sa rezon ki nouvo ladministrasyon i kontinyen ranforsi bann lenstitisyon, amelyor latransparans, moderniz nivo delivery dan sekter piblik, asir rann kont lo tou nivo. Madanm Speaker, pour konklizyon, SONA in prezant en vizyon tre for, ki realizab, anbisye, me tre solid. I dekrir kot nou ete, kot nou pe ale e ki mannyer nou pou ariv kot nou pe ale ansanm. Konman en siporter United Seychelles, mon debout ferm deryer vizyon nou Prezidan ek son ladministrasyon. E mon debout deryer tou Seselwa ki zot laspirasyon ek lespwar, konfyans i lo nou pour kapab fer sir zot ganny tou sa ki zot merite atraver sa parti ki apel United Seychelles. Sa ki nou annan pour dir zot, pep Seselwa, se trust the process. Mersi. Onorab Arissol. Mersi Madanm Speaker. Bonn apre midi Madanm Speaker, nou de Leaders dan Lasanble Nasyonal, Manm Lasanble Nasyonal, frer ek ser Seselwa. Letan mon'n tann parti US pe prezant senpati avek plizyer nou bann frer ek ser Seselwa, nou osi nou mazin zot dan lapriyer. Be mwan osi mon profite pour mazin tou nou bann frer ek ser Seselwa ki'n perdi zot lanplwa pandan sa 100 zour akoz zot lopinyon politik. Mon anvi swet zot kouraz dan tou zot demars konman nou bann frer avek ser. Madanm Speaker, dapre listwar ki nou pa kapab efase, 2020 Sesel ti fer en sanzman gouvernman. San Ton Pat, akoz i ti'n fini vann son nanm e ti lo stage avek Danny Faure pe fer kanpanny e pe fer PPB. Sa sanzman gouvernman dirize par Wavel Ramkalawan, en eleksyon ki ti fair and free, kot tou Seselwa ti lib san lafreyer e al egzers zot drwa konman bann voter. Sesel ti ganny li en Prezidan elekte, swazir par son pep, kot nou ti annan en lekip 13 minis ek bann Manm Lasanble Nasyonal. En lekip egzekitiv ki ti konsantre dan fer plis avek mwens. E ozordi zot in sorti byen fyer, san lafreyer, akoz zot in fer en travay nob. E mon profite ozordi pour mwan dir zot mersi bokou pour sa travay ki zot in fer pour Sesel ek Seselwa. Sel difikilte se Ramkalawan in set the bar tro o pour nouvo Prezidan kapab sote lo tou nivo. Alor, zis zot plennyen e fer bann retorik parey Praslin i fer. Mwens resours Leta ti ganny depanse, larzan ti ganny byen zere, lekonomi retourn lo semen e disiplin fiskal. Nou ti bezwen lager ek COVID e reouver nou frontyer e asire ki tou kous nou popilasyon ti benefisye avek tou sa ki pei ti prodwi. Nou ti balans depans gouvernman lo nivo pei, distrik, e osi nou ti mazin nou bann etidyan ki ti pe etidye aletranze. E nou ti osi mazin nou bann dimoun malad ki ti bezwen ganny sans pour al sonnyen aletranze. Moman ki pei ti fer byen ekonomikman, dan zis 4 an, larises ti reganny distribye egalman avek bann zabitan, ziska 17% logmantasyon. En gouvernman LDS ti reviz tou bann lasistans welfare e met en lord dan tou sa bann vol ki ti pase anba US, ziska 1.8 milyon roupi ki ti'n arive anba kot lazans. Apre sa netwayaz, ti annan en revizyon dan tou lasistans ki pa ti'n zanmen revize pour plis ki 10 an anba US. Mon a donn detrwa legzanp, maternity, semi-orphan, zanfan abandonnen, foster care parent ti sorti ziska 1500 roupi pour arive ziska 25 000 roupi. Kestyon ki mon demande, eski sa i apel fo promes e i pa apel larzan dan pos? Atraver sipor ki bann Manm Lasanble LDS ti donnen atraver vot bidze, proze ti demare, lakaz, semen, lenfrastriktir, renovasyon, amelyorasyon e nouvo konstriksyon zis dan sa pti lespas letan. Fer plis avek mwens. Bann Manm Lasanble LDS toultan ti angaze pour asiste zot zabitan dan tou fason zot ti kapab, menm resours ti limite. Proze lakaz, nouvo sant lasante, nouvo bazar Anse Aux Pins, proze lakaz, lagrandisman semen Curio Road e lagrandisman teren e preparasyon proze condo Bel Air, proze seawall, renovasyon lakaz dimoun aze, resirfas semen Au Cap, proze lakaz, bazar pour fermye, semen West Coast Project, mini sport complex, nouvo sirfas court basketball Anse Boileau, proze 16 unit ti ed zabitan Cascade pandan letan dezas, 24 unit bazar, proze e reroofing ek refer travay plonber lo 175 lakaz prefab Perseverance. Amelyorasyon bann pti semen, drenaz, lalimyer lo laplenn e obor lans. Konmansman 80 unit lakaz Grand Anse Mahé, ki mon kontan LDS in inisye, in demande e in konmanse. E Prezidan Herminie, la ki i ti'n UAE, in siny lagreman lo lapar Prezidan Ramkalawan, ki'n fer sa demars pour nou pei e distrik Grand Anse Mahé pou benefisye. E nou kontan pour zot, Madanm Speaker. Alor mon profite pour dir mersi tou Manm Lasanble 7yenm cohort pour zot devosyon, lanmour, letan ki zot in donnen pour zot zabitan ek zot distrik. I pa'n en louvraz fasil, me zot in sey zot mye. Mersi bokou ankor. E mon profite pour mwan demann avek bann MNA US ki'n ganny elekte pour silvouple reponn zot telefonn letan zot dimoun i call zot. E silvouple aret abandonn zot paran e donn sipor zot fanmir. Sesel ti sorti lo bann lalis nwanr, touris kas rikord, deviz etranzer pran son plas konfortab lo marse ekonomik e nou pti pei ankor enn fwa resevwar tou laplodisman e sipor enternasyonal. E pourtan, pour note, se LDS ki ti sov Air Seychelles. Fodre pa nou bliye, sete LDS ki ti sov Air Seychelles. Sa osi pa pou kapab ganny efase. Sa sete vre leta nou pti Sesel ki nou pa pou kapab efas son listwar, Madanm Speaker. Pli enportan, personn pa ti ganny menase, menm ganny pouse dan zot travay, menm zot lopinyon ti diferan. Mon a donn detrwa legzanp. Nou annan Msye Onorab Lemiel ki travay SFRSA. Nou annan Madanm Rocky Uranie ki la dan Lasanble Nasyonal. Nou annan osi Madanm Sebastien Pillay ki ti dan Ledikasyon, Madanm Speaker. I enportan pour fer resorti sa. Menm zot lopinyon ti diferan, me nou ti donn sans tou Seselwa. Nou ti donn sans tou Seselwa, Onorab Lemiel. Ekoute ou'n koze ou. Aret nerve ou, relax en pe. Nou ti donn sans tou Seselwa, Madanm Speaker. Parey nou ti donn Onorab Lemiel son msye sans travay dan nou Gouvernman. Zis parey nou ti donn Denise Clarisse ki Onorab Gabriel ti pe demande, Madanm Speaker. Zis parey nou ti donn li menm li, Onorab Gabriel, son sans letan i ti ankor SNP e ti kas minot bann NDEA sa lepok. E nou ti resevwar li, Madanm Speaker, lebra ouver konman en frer Seselwa, san rode kwa ki ti'n benefisye. E nou ti diriz li dan son bann demars konman en frer ek ser Seselwa, san rode ki son lopinyon. I ti ankor SNP sa letan. Tou travayer ti ganny loportinite, ti ganny mezire lo merit e devosyon. Promosyon bann endividi dan diferan field travay pour asir stabilite ek progre ki LDS ti krwar ladan. Stabilite. Wi, Madanm Speaker, se la ki nou ti entersepte en bonm ki ti pou eksploz nouvo MNA Lepathy ek son fanmir letan i ti pe sit back e relax kot li e papa disik ti la. E mon dir mersi dan son plas, Madanm Speaker. Me letan sa Gouvernman elekte par son pep ti pe travay, ti annan en pti group dimoun ki ti fristre akoz zot ti nepli ganny privilez, nepli manz State House, voyaz lo kont piblik, ganny larzan lepep Seselwa pour zot depanse, monte desann lo bann zil, ganny pli gran gro kare later san swiv prosedir. Lekel zot sa pti group dimoun? Tou biznes fodre zot annan par ladan. Zot ti annan vila aletranze e viv en lavi imakile avek bann led finansyel ki nou ti gannyen avek bann pei zanmi, parey nou fame 50 milyon dolar ki Onorab Pillay ti pou al rode pour nou. La i son sans pour li al rod nou 50 milyon dolar, akoz i pli pre avek. Pran loan pa peye, parey nou'n tande dan sa Lasanble Nasyonal. Kree lakonpannyen par zot menm e fer dalon reprezant zot e pey zot lekor atraver kontra Gouvernman, parey ti arive isi dan Lasanble Nasyonal. Avek la mon'n aprann, State House zot pe fer egzakteman parey. Apre ki zot ti fer? Alim dife dan bann dokiman, bril tou laprev. Sanmenm sa Gouvernman ki'n fayit nou pei en fwa, de fwa, e la Seselwa in donn zot sans pour fayit nou pei ankor, Madanm Speaker. Sa sete vre leta nou pti Sesel anba US. Lekel sa pti group dimoun fristre? Zot tou zot ti dan gala Rosita ki ti fer Eden Island avek larzan bidze First Lady. Sa i sa group Beavers ki Onorab Lemiel ti pe koz lo la pe noye dan zot rises e pe mazinen si zabitan Au Cap in vot pour zot. Sanmenm sa Sesel pour tou son milyonner, Onorab Aglae. Letan nou ti pe travay pour sa pep, ki nou ti eksperyanse nou? Zot ti pe sey touf nou zanfan ek gas, fouy koksis, sey met bonm pour eksploz zabitan Grand Anse Mahé ek son MNA, met dife La Misère, met dife dan bis, met dife dan lasenn ton, fer dezord dan Katedral, ekrir bann senbol ek lekritir dyabolik en pe partou. Sanmenm sa ki apel en group bandi, Onorab Uranie. Sa i bann aksyon ki devret ganny investigate atraver bann komisyon. Me akoz nou pa tann koz lo la? Ki arive ek sa bann aksyon? Eski i tro pre? I tro lwen? Tousala ti pou zis destabiliz nou pei. Madanm Speaker, frer ek ser Seselwa, ki nou ti vwar Septanm 2025? Eleksyon ti bezwen pran en dezyenm tournir. Pour premye fwa dan listwar Sesel, nou'n ganny en Prezidan second round ki'n bezwen ganny sipor lezot siporter parti politik ki'n vann zot prop siporter ek zot lekor. Ozordi i annan plizyer zot ki'n ganny pozisyon dan gouvernman. I annan ki'n ganny 180 mil, 750 mil, 80 mil, tiket avyon, pocket money pour zot vann zot vot. E pa bliy drog ki ti ganny servi pour andoy nou lazenes, parey Onorab Aglae in remind nou, Madanm Speaker. Pour premye fwa listwar politik, Onorab Lemiel, ekoute Onorab Lemiel, pour premye fwa dan listwar politik, Prezidan second round in ganny sipor lenterferans lezot pei zanmi pour li ganny eleksyon. La la akoz nou dan lopozisyon ozordi e zot, zot dan gouvernman. Sa vre leta nou nasyon anba Patrick Herminie. Sa i fer zot vin en parti ki for, sa ou a dir mwan. Letan lanmwatye popilasyon pa'n vot pour zot e in ganny sipor bann pei etranze ki'n enterfer dan nou eleksyon, zot in ganny ziska plis ki 20 milyon roupi pour zot aste voter. Sa ki'n ganny ziska 350 mil par fanmir, 25 mil, 45 mil Onorab Lemiel in gannyen Anse Royale, 185 mil, 90 mil, la zot larzan in fini, prezan zot koz tousel parey Onorab Lemiel. US i apel li en parti ki for e pou mor o pouvwar. La i annan etranze ki'n antre dan nou pei pour zot hack nou sistenm internet, rode lekel bann fake profile ki pe maltret Prezidan Herminie e ekout tou telefonn. Onorab Arissol, en moman. Onorab Lemiel. Mersi Madanm Speaker. Madanm Speaker, mon ti a kontan Onorab i substantiate kote mon ti ganny sa 45 mil roupi, anmenn son laprev devan Lasanble, kote mon ti ganny sa 45 mil roupi pour eleksyon, silvouple, akoz nou pa kapab zis vin dan Lasanble, nou'n ganny en sans koze, pour nou vin fer en speech, ki nou pou dir sa ki nou anvi dir lo nou kanmarad, akoz sa i pa pe sorti byen deor. Mon ti pou kontan i anmenn son laprev kote mon ti ganny 45 mil roupi pour eleksyon. Mersi Madanm Speaker. Onorab Arissol. Mersi Madanm Speaker. Dan mon speech Madanm Speaker, lo mon dezyenm laliny mon ti pe dir bann sif ki bann dimoun in gannyen dan distrik. Onorab Lemiel, depi mon'n konmans koze, ou konman Speaker, ou'n les li kontinyelman enteronp mwan. Alor letan mon'n lir mon laliny, son non in pas dan 45 mil. Si i pa'n ganny 45 mil, i bezwen reste trankil e les mwan fer mon speech parey in fer pour li. Mersi bokou. Sa sete vre leta nou pei ki siporter US in vote. E sanmenm sa Madanm Speaker, ki ozordi sa premye zour zot ti dir zot pou fer sir ki tou smartphone pa pou ganny servi dan bann biro gouvernman, in ganny revoke. Parske zot in anmenn en group pour kapab antre dan sistenm bann zenn pour gete lekel zot e ki zot mesaz zot pe anvoye lo telefonn. Pour premye fwa dan listwar nou pei, nou ti vwar bann zes grigri ek sorselri dan nou pti pei. Etranze ganny entersepte lo erport avek tou kalite lapay. Pa mwan ki ti entersepte zot, Custom avek Immigration Officer. Pour premye fwa dan nou pei, nou ti war bann endividi pe evoke lo bann latonm. Ki zot ti pe fer? Zot ti pe lev lanmor? Pa bliy bann ki ti fouy lekor mor simityer. Eski tou sa ti bann zes eleksyon? Se sa leta ki nou anvi nou pei pran anba US, Madanm Speaker? Fanmir ki'n ganny fridge, deep, cooker, transpor, bato, masin bato, tiket avyon, loto, pocket money. Sa ki'n ganny dolar, ero, zis pour zot vot pour US. E alor, zot in vin o pouvwar ek en mazorite dan Manm Lasanble atraver frod, aste vot, anbet dimoun ek fo promes. E ozordi, nou annan nou dan Lasanble Nasyonal en mazorite US, dirize par Onorab Lemiel, en group fay ki pa konn koze, pa kapab prezante, pa kapab delivre, ni lir Bill, Zis zot lir sa ki zot in gannyen, Madanm Speaker. Apre zot apel zot lekor en lekip ki for, Madanm Speaker. Sa vre Lasanble ki US ti anvi, Madanm Speaker. Se sa vre leta nou nasyon ozordi. Sa ki'n ganny pli gro poursantaz, li i koz pli pti gin letan, Madanm Speaker. E zot leader ki'n deklar tou Seselwa konman bann beavers, i dir zot pa bezwen personn pour travay ek zot. Nou ti fer Sesel pour tou son zanfan, zot in fer Sesel vin pour tou bann beavers parey zot menm. E nou'n ganny dir demerd nou konman bann Seselwa ki pa bann beavers par Onorab Uranie. Patrick Herminie konman Prezidan, second round, li i oule nou trust son process. En manm i dir, "Trust the process." En lot i dir, "Pa perdi lespwar." Aktivis i pas dan distrik e pe demann dimoun ki mannyer speech dokter ti ete. Akoz zot pe demann sa? Akoz zot pa krwar preskripsyon ki dokter in donnen? For the few, not the many, zot pa trust zot prop process? Ki process sa, Madanm Speaker? Zot in vann Sesel pour li kapab fer lakaz pour zabitan Au Cap. Me li i reste dan Villa 106, Eden Island, ki kout pei plis ki 100 000 roupi. Pour en dimoun ki ti dir i pe viv oke, i pa fer ekstravagans, e i ti annan zis 5 roupi dan son pos avan eleksyon. E i oule nou trust son process. Alor, konmdir Onorab Gabriel, annou pa trust, be annou stress the process. Letan in apwent plizyer minis e gouvernman ki annan plis advisor, selman zot fer parey kanmaron, konmdir Onorab Wallace Cosgrow. E personn pa advise li, zis zot riy li. Lapolis anba son ladministrasyon i dir pa zwe lanmizik for dan loto, few moments later, i oke pour zwe. Lapolis, si ou fer aksidan, pa call lapolis, sakenn pran en mayos, few moments later, call lapolis pour okenn aksidan. Apre direkter SIS, san konsiltasyon personn, pa konsey li, me plito zot riy li. Apre zot bezwen retir lapwentman e i oule nou trust son process. Zot oule ki LDS i asiz avek bann manm US ki'n pran zot desizyon zot tousel, trankilman, dan fernwar. Prezan ler pour korize, zot anvi nou asiz avek zot. Soz zot soz, zot soz zot menm, Onorab Audrey. Tou dimoun aze pou ganny 10 000 roupi. La in vin 800, en bann la in gannyen, lot pa'n gannyen, en bann in ganny 200, lot in ganny 150, en bann 0 lo 100. Sa process ki zot oule nou trust? Eski la US zot in pran kont ki dimoun aze pou kontinyen mizer? Ti annan en madanm ti dir pour dir zot pe manz margoz anmer anba LDS. Be la anba US, margoz in nepli anmer, in vin dou? I ava enportan pour nou konnen. Bann zenn ti pou vin milyonner, la zot pou ganny resikle dan URS. Sa process ki zot oule nou trust? Sa ki nou zenn Seselwa ti vote? Krwar URS. Al sers zanfan minis, koup son zerb kot son lakour, al rod son apwentman, al sers son legim ek son dipen kot STC. E pa bliye, nou ti ganny dir dan sa menm Lasanble par en manm onorab, zot pou bezwen netway bann bin site ti prop ler ti annan URS. La mon mazinen bann bin site pou reste prop, parske URS in retournen ankor. Bann pti biznes ti ganny dir dan kanpanny zot pou ganny lasistans pou pey zot travayer. Oli sa lasistans bann biznes pe rode? Zot in ganny anbete e plizyer travayer Seselwa, spesyalman dan prive, pa'n ganny zot 13yenm mwan saler plen. Ler zot in sey call Lanplwa, personn pa reponn. Ler zot in sey call Onorab Pillay, ki ti anmas tou phone call la son zour, i nepli reponn. Tousala bann bat latet pour ganny eleksyon. En dokter pe enjoy ek bann Arab byen lwen lo sa paspor byometrik ki Ramkalawan in fer pour tou Seselwa. Mon kontan pour war li ek bann Seselwa trwazyenm cohort, Seychelles Government Leadership Programme. Sa menm zonm ki ti kritik premye e dezyenm cohort Seselwa anba ladministrasyon LDS, an dizan bann amater e bann enkonpetan. Vre leta nou Sesel anba Dokter Patrick Herminie. Dokter pa ti pou bwar e partaz nanryen ek bann Arab. La get li, in konfortab, byen gayar e pe manz kavyar. Prezan i dir nou, "Trust the process." La dan son 100 zour, konbyen fwa in voyaze? Eski son Vis Prezidan pe pran kont? Konbyen dimoun dan son delegasyon? Konbyen pe kout pei? Sa se vre leta 100 zour Patrick Herminie. La ler nou pe reponn, i fek ariv Lenn, kot in vann nou pei pour fer en baz militer, apre zot sey vin eksplike pour dir en baz Coast Guard. Konbyen dimoun ek minis, staff dan son delegasyon? Plis ki 20. Konbyen in kout pei, Madanm Speaker? Konbyen in arive tou sa vwayaz? E pou annan ankor. Ale Patrick, sa i vre leta nou Sesel, Madanm Speaker. In dir nou i pou koup larzan palto. Be kan? Larzan palto in double, triple, e Bidze in pet plafon. La apard larzan ledan, palto, linet, seve, la zot menm make-up State House ozordi. Tou le 14 minis pe servi loto lwe. 1500 roupi par zour pour ki fer 147 000 roupi tou le semenn. Selman, napa larzan pour dimoun aze ganny son 10 000 roupi. 100 000 dolar pour Sri Lanka. Akoz ou a dir mwan? Tou minis in kite reste dan zot lakaz parey chief. Zot tou zot pe lwe lakaz pour plis ki 25 000 roupi par mwan, ki tonm 4.2 milyon roupi par lannen. Larzan pour carer napa selman. Akoz, Madanm Speaker? Nou ti kapab pey travayer zot back pay 13yenm mwan saler 2020, 2021. US in ganny anbete, me 100 000 dolar pour Sri Lanka? Akoz? Ler pou ouver tiyo, i ti ganny eleksyon lo sa tiket. I dir ek US fodre zot leve, e la i dir bann US, leve al travay, pou napa welfare ankor, in dir, al travay. Be mon ti krwar i en pese, oubyen i en lofans ler nou ti dir ek Seselwa byen for al travay. Ki'n arive, tro bokou larzan pou peye? Sa madanm US ki ti dir ouver tiyo dan zot rally la, fodre in note, eski in pran en not pou dir triple lock lo tiyo in fini pran lefe? LDS ti fer statement, US ti ofanse, Madanm Speaker. Zot ti fer lamars zannimo sa letan, mon rapel Grand Anse, fer lamars Teletubbies kot Lorloz, fer lamars bwar wiski e demann Seselwa pou fer dezord. La in finalman aksepte ki wi, nou tou nou pou bezwen travay dan sa pei. Malerezman, in anbet bann siporter akoz zot ti pou ganny taken care of depi nesans ziska lanmor, Onorab Audrey ti remind nou dan sa menm Lasanble Nasyonal. Savedir tou bann US ki'n ganny promet larzan pa pou gannyen, ou pou bezwen leve al travay. Sa se vre leta nou Sesel. In fer resorti ki pou write off loan kot DBS. Pour ki sa bann loan? Konbyen par kliyan? Ki kriter zot in servi? Lekel sa bann dimoun ki travay, ki'n ganny fer zot in tonm lo sa sif 59 milyon? Eski labank in ganny konsilte? Board in zwenn pour sa desizyon? Lasanble pou bezwen ganny bann lenformasyon. Sa se leta nou pei anba SPPF ki'n fayit nou pei en fwa, de fwa, e la zot anvi fer li en trwazyenm fwa. Akoz zot pa write off loan tou bann Seselwa ki'n bezwen sanz zot twatir lakaz e peye par zot menm, e zot loan in triple, kan sete kontrakter ki ti an defo kalite materyo konstriksyon sa letan, olye 100 000 dolar Sri Lanka? Akoz zot pa ed sa bann fanmir avek zot loan, Madanm Speaker? Eski Seselwa i rapel lekel ki ti pran sa bann loan e pa ti peye? Tou sa bann loan SBFA la, kot dimoun mor ti pe ganny loan la, sanmenm sa bann loan ki'n ganny transfer kot DBS. Alor, se loan la pour bann zanmi ki'n ganny write off la, loan bann siporter pe ganny write off, ki lenpak i pou annan lo pei? Eski apre tou, nou tou nou pou bezwen repeye par laport deryer? Lasanble Nasyonal pou bezwen ganny bann lenformasyon neseser parey nou ti gannyen pour FA4JR. Kontan pa kontan, nou pou kestyonn zot e nou pou ganny lenformasyon avek zot, Madanm Speaker. La tou proze nek tender netwayaz ki ti dan staz avanse in ganny met lo hold. Bid validity fini ekspire. US i oule cancel e refer. Akoz, Madanm Speaker? Akoz enn de zot bann siporter pa ti follow the correct tender process e zot in ganny diskalifye e la zot le re-antre. Zot in tarde ekspre pour ganny en rezon pour refer zot e fer faver zot bann e bend the law e tou bann bidders onnet zot mekontantman avek sa kalite pratik. Oli respe pour nou bann profesyonnel? Tender Board, eski nou pou viv lo frod ek faver anba US ankor? Sanmenm sa parti ki'n fayit nou pei en fwa, de fwa, e zot anvi fer li en trwazyenm fwa. Sa vre leta nou pei, Madanm Speaker. Parey tou laplikasyon lakaz i on hold, e tou MNA pe kriye, e tou bann MNA US pe kriye ek zot siporter, fer ou laplikasyon pour ki tou proze lakaz zot bann aktivis i ava gannyen, menm si pa peye. Eski sa ki nou anvi anba en nouvo ladministrasyon? Sa menm ladministrasyon ki'n write off loan lakaz e in fayit nou pei en fwa, de fwa, e zot anvi fer li en trwazyenm fwa? Nouvo lopital ki nou'n tann koz lo la. En lopital ki zot pa ti krwar ladan zot. Konbyen lasanm e lili nou pe koze? Ki kalite spesyalizasyon? Ki kalite donasyon nou'n gannyen? Ki zot pe ekspekte an retour? Lekel ki pou run ek manage sa lopital la? Les lepep konnen ki zot pe kasyet. Apre zot oule nou trust the process. 100 000 dolar Sri Lanka. Akoz? Pour ki rezon? Pa bliy restriktirasyon dan Minister Lasante. Eski bann profesyonnel in ganny konsilte? Konbyen zot ki pou ganny met deor? Tousala i bann lenformasyon ki sa pep ki'n vot pour zot i bezwen konnen. Sa i vre leta nou Sesel, Madanm Speaker. Ozordi, se Prezidan ki deside lekel ki pou al trete aletranze. Pa Board, mon ganny dir. Pri bis i en size ki Seselwa pe koz lo la. Kestyon ki monte, se eski SPTC pou rantab? La ki zot ti deza dan en gro problenm SPTC. Eski Gouvernman pou met plis sibvansyon lo SPTC? Be SPTC pe bezwen ferm son lofis Anse Aux Pins pour lwe ek en lakonpannyen prive, zisteman pour zot ganny larzan. Eski SPTC in ganny konsilte? Konbyen travayer ki pou bezwen perdi zot bouse manze zis akoz zot in vot pour US? Eski se sa Gouvernman second round? Zot vreman konnen ki zot pe fer? Nou ava espere e nou ava tande. Se sa leta nou Sesel, Madanm Speaker, anba en Gouvernman ki'n fayit nou pei en fwa, de fwa, e zot anvi fer li ankor pour en trwazyenm fwa. Kestyon ki plizyer Seselwa ki'n vot pour US, parey Onorab Lepathy, apre ki zot in ganny led finansye ek Lenn ek Larisi, se akoz Seselwa, spesyalman bann zenn ki pou bezwen pey krim bann bandi e bann move dimoun 1977 ki Onorab Uranie pe koz lo la. Mon dakor avek Onorab Lepathy mwan, Madanm Speaker, e mon pou siport li, parske i pa krwar li ki devret peye. The few ki'n komet zot krim, me pa the many ki bezwen peye. Alor les zot pey zot zafer zot menm. Akoz pa zot ki vann zot detrwa loto ki zot annan? En bann i annan detrwa apartman, e en bann ankor pe esper, i annan pe esper condo. Alor, zanmen ou pou gannyen si ou pe esper en condo, si ou al pey kriminel, bann bandi, en group move dimoun. En bann plizyer, zot annan plizyer morso later, zot annan biznes, apartman aletranze. Akoz zot pa vann sa bann byen malaki e met sa larzan dan kont deza konman en kontribisyon pour zot krim ki'n ganny ordonnen e soutire par parti US, SPPF, Lepep sa bann letan dan Lasanble Nasyonal? Mon siport Onorab Lepathy mwan, Madanm Speaker. Letan i ava anmenn sa Mosyon, mon ava siport li. E pa bliye, mon anvi dir avek Onorab Churchill Gill, lalis perpetrators ozordi i State House avek Msye Herminie. I ti pe rode lalis perpetrator. La i ava dir nou ki i pe fer avek e ki pou arive avek perpetrator. 100 zour dan lofis, ki bann failure ki'n annan e akoz pa kapab trust okenn process? Eski nou kapab met dan kastrol ozordi? Toultan zot ti demande, eski ozordi nou kapab met trust ek process dan kastrol bann Digwa, Madanm Speaker? Non, nou pa pou kapab kontinyen avek sa. Madanm Speaker, mwan mon fyer mon LDS e form parti sa gran group Seselwa ki ti anvi fer Sesel pli for e pli zoli. Mon profite pour dir mersi sa gran fanmir LDS ki annan lespwar pour dir sa sistenm pou bezwen sanze dan lape, linite e stabilite pour nou pei. Mon krwar dan en parti ki annan respe pour tou son bann profesyonnel ek travayer Seselwa ki leve e travay pour soutenir zot fanmir e apiy nou zoli pei. En parti ki pa touy personn, fer personn disparet e met bonm dan sak vakwa parey Parti Lepep, US, SPPF ti fer. Met dife dan bis e fer dezord dan nou pei, Madanm Speaker. US wi, in ganny eleksyon. Zot pa'n ganny sa mazorite ki zot ti bezwen pour zot donn en bal dan Lasanble. Alor, nou pou la obor zot nou. Nou pou demann kestyon nou. Nou pou kontinyen met presyon nou. E i pou annan moman ki zot US zot pou bezwen nou. Kantmenm zot pe koz gro labous, zot pou bezwen LDS pour pas zot bann Lalwa ki bezwen de tyer. Alor, nou ava asize, nou ava esper zot. Seselwa pou war e pou tande. Parti US ki swadizan in ganny eleksyon pou bezwen LDS li alors en zour. Nou ava esper zot ek gran ker. E pa bliye, Patrick Herminie pe mazin dizourd Lasanble US, parske i anvi i annan en mazorite konpare ek sa bann ki la, Madanm Speaker. Alor nou ava espere e nou ava gete si vre zot kapab anmenn Lasanble zot tousel, san bezwen LDS akote zot pe atrap zot lanmen, parey mon pou atrap lanmen mon frer Onorab Rocky Uranie, Madanm Speaker. An atandan, mon fyer lekip ki nou annan dan Lasanble Nasyonal pour nou kontinyen servi nou pei e nou distrik dan dinyite e lonnekte. Nou reste ini san lafreyer pour stabilite e progre nou pei. E nou dan LDS, nou pa pou zanmen les tonbe Sesel ek Seselwa. E nou pou kontinyen fer en travay pour lepep Seselwa, Madanm Speaker. Kontan, pa kontan, parey Onorab Lepathy in remind nou. Mersi bokou, Madanm Speaker. Onorab Loze, ou ti annan? Mersi, Madanm Speaker. Madanm Speaker, mon annan en point of order anba Order 8 e mon le ganny en ruling avek ou. Onorab, i pou bezwen anba Order 49. All right. Point of order. Nou a fer li anba 49. Madanm Speaker, mon pa konnen si ou'n konpran. Dan speech Onorab Arissol, i annan en moman in dir koumsa pour dir Onorab Lepathy ti sel pe relax, e papa disik ti la. Now, mwan, mon pa pe impute okenn improper motives lo Onorab Arissol, Madanm Speaker, akoz i posib dan son liniver i parfetman normal pour li annan en papa disik, Onorab Arissol. Be mon le ganny ou ruling par kont, lo si ou santi sa i en keksoz parliamentary pour diriz ver en onorab koleg madanm. Mersi Madanm Speaker. Mon pa'n konpran, mon pa'n tann li byen, mon ava regard verbatim e mon ava donn en ruling lo la. Lot Member, nou ava kontinyen avek deba, Onorab Wilbert Herminie. Mersi Madanm Speaker. Ser, frer Lepep Seselwa, bonn apre midi. Madanm Speaker, mon toutafe konpran akoz ki zabitan Au Cap in elekte Onorab Larsen konman zot reprezantan. Akoz sa ki nou'n tande la, i senpleman nou pe ekout Wavel Ramkalawan pe koze, en verbal diarrhea. Lepep Seselwa ti montre zot an 2025 ki larogans i pou kout zot ser. Ozordi zot in ariv pres obor laport, me zot pa ankor aprann sa leson. Madanm Speaker, mon pran lapenn pour bann nouvo MNA ki pe ganny trennen avek sa bann leaders ki ti la avan. Mon krwar ki zot bezwen stand up e dir arete sa bann kalite zafer, pa pou anmenn zot lwen. Madanm Speaker, nou'n annan en Gouvernman LDS ki ti dekonekte avek son pep. En Gouvernman ki ti pas son letan al dan lotel, sant bann sanson La vie est si belle, manz caviar, e zot ti'n dekonekte avek sa pep. Sanmenm sa ki ozordi Onorab Naidu pa ni konnen lekel ki annan share dan lekel. I vin mislead sa Lasanble par dir nou ki Cable and Wireless ki ti annan share dan Fon Pansyon. Be Onorab Naidu, kote ou ti ete tou sa letan ou? Fon Pansyon ki annan share dan Cable and Wireless. Zot in pas letan zis koz lalang ek sa pep. Madanm Speaker, i malere ki en nouvo Manm ki mon ti krwar i sitan entelizan, in koz ek nou lo son konman en savan ki kapab fer trwa lakaz par zour, me selman i napa sa konviksyon pour li kapab koz ek son Prezidan pour donn li sa lalis tou bann droger avek tou bann Escobar, epi vin la dan Lasanble pour vin plennyen. Ou ti ava esper li ler i pe bwar sa trwa Guinness, ou ti ava demann li sa lalis Escobar, Madanm Speaker. Madanm Speaker, atraver ou, Onorab Adelaide in dir koumsa ki US i lo lalis perpetrator. Be mon anvi zis educate Onorab Adelaide, napa okenn landrwa dan sa lalis perpetrator ki nonm US. Madanm Speaker, i malere ki nou annan en Onorab ki pa ti ekout konsey VP ler i ti ankor en MNA Grand Anse Mahé, Praslin, sorry. VP ti dir li toultan al vizit sa bann dimoun laba Mon Plaisir. Sanmenm sa rezon ki ou pe asiz laba lot kote latab. E pa mank bokou letan pour sorti dan laport. Madanm Speaker, United Seychelles i sel opsyon pour Sesel. E Dokter Patrick Herminie i en vre Prezidan. En Prezidan ki'n ekoute. En Prezidan ki'n pran desizyon, e desizyon ki dan lentere Lepep Seselwa. En Prezidan ki pe delivre. Sa i en realite. Dokter Herminie i en Prezidan ki onnet, e se pour sa rezon ki Lepep Seselwa in vot pour li e in ganny elekte par lepep. Pa parey entel ki'n dezonnet e ki ler in kit lofis in deside pran tou sa ki apel pour li. Lisyen, torti, menm telefonn in pran in al avek. Ladan menm la, Madanm Speaker, apre ki in bwar son trwa Guinness, i vin lo medya sosyal pour vin lager loto avek Lepep Seselwa. Sanmenm sa ki zot apel en statement sa? Madanm Speaker, lekel sa Prezidan ki'n fer plis ki Prezidan Herminie dan sa kourt letan? Tou sa ki Prezidan Herminie in fer pandan selman 3 mwan, annou konpar li avek sa ki entel in fer pandan 5 an. I ti promet nou nouvo kabri, be nou pa ankor war. Mon pa konnen si in ariv laba kot LDS, me selman nou pa ankor war. I ti promet nou en nouvo lendistri kannel, 5 an in pase, nanryen. Mon kit sa avek zot Lepep Seselwa, espesyalman ler zot in ekout ladres Prezidan semenn pase lo Leta nou nasyon. E mwan mon konnen ki an gran mazorite ek zot pou dakor ek mwan ler mon dir entel pa'n kapab travay lo menm nivo ki Prezidan Herminie. Parey sanson i dir, zot a zis kritike, me zot pa pou enpandan. En sou sa. Lepep Seselwa, mon demann zot pou kontinyen trust the process, akoz Prezidan Herminie i konnen ki i pe fer. Madanm Speaker, mon santi mon privilez ozordi dan sa Lasanble ki Seselwa in vote an mazorite pour met United Seychelles pour reprezant zot. Mon riy tousel ler mon get mon bann koleg lo lot kote latab. Akoz mon riye? Akoz zot fer mon lapenn. Mon bann koleg detrwa mwan pase ti pe koz labous plen, menm dir nou pe al pran tou. United Seychelles pe al dan bin listwar. Get ozordi, nou kapab konte konbyen zot i annan laba lo lot kote latab. Konbyen zot ki ankor la? E sa ki pli gou, sa bann ki ti dir zot pe al pran tou sa ki pou zot, zot ki bann ganny met deor premye. Lepep Seselwa in donn zot en leson. Sa bann ki ti pe koul arrogant, maltret son prosen, koup mikro, ou koze, la ou pa koze, ou al deor ziska ler ou demann leskiz, oubyen ou saler i ganny koupe. Zot menm dir si ou la, si ou pa la, pa fer nanryen, keksoz pou still pase. Ou ti krwar ki ou endispansab. Lepep Seselwa in koriz ou, e en koreksyon ki ou pa pou zanmen bliye. Nou bezwen toultan mazinen bann voter i pli gran ki nou. Se zot ki'n met nou la. Se zot ki'n donn nou en lanplwa. Lepep Seselwa dan son gran mazorite in met konfyans dan Dokter Herminie ki sizyenm Prezidan Sesel. E sa pa pou zanmen ganny efase dan listwar Sesel. Me ozordi nou le fer kler avek Lepep Seselwa ki byensir nou pou mazin sa senkyenm Prezidan Sesel. Menm si nou kontan li oubyen non, nou pou mazin li akoz i pa pou ganny efase dan listwar. I pa pou ganny efase dan listwar pour lasenp rezon ki akoz lemonn antye i rekonnet ki Sesel in ganny mal lead anba sa direksyon sa msye ek son parti. Lepep Seselwa i rekonnet ki zot in fer en fot pour met li o pouvwar pandan sa dernyen 5 an e zot in koriz zot fot. Pa pou ganny efase dan listwar akoz i sel Prezidan ki'n fer en ta keksoz ler in kit State House. I pa pou zanmen ganny efase dan listwar akoz menm bann pei vwazen i realize ki sa Prezidan ti en Prezidan arogan. En Prezidan e en parti ki ti krwar dan zis zot bann dalon, konpare avek nou dan United Seychelles ki for the many, not the few. Madanm Speaker, mon koz koumsa akoz pour sa prosen 5 an, se Prezidan Herminie ki pou montre zot ki mannyer pou diriz sa pei. Akoz sa bate ki LDS in anmase dan sa dernyen eleksyon i enn ki zot pa pou zanmen bliye. Akoz lo dernyen moman, entel telman dezespere ti nepli konnen ki pos pou demande, ki laport pou al tape. Alors entel ti demann pos nennenn oubyen menm boy. Lepep Seselwa ti dir li non mersi. Ni menm nennenn, ni menm boy i pa ti vo. Ler sityasyon i koumsa, sel keksoz ki reste pour entel fer se reste trankil, aret plennyen parey en piti gate. Al refer ou lavi e petet dan 5 an ou a retournen e rezilta pou menm parey. Madanm Speaker, ozordi mon war en Gouvernman United Seychelles ki'n vin avek en plan kler e ki annan bokou laspirasyon pour retir Sesel dan sa fernwar ki in ladan pandan sa dernyen 5 an. En fernwar ki entel menm in met nou ladan. E li menm li in admet ler in bwar son trwa Guinness, in mont lo stage e dir koumsa ki sa dernyen 5 an Sesel in parey Haiti. Se li ki ti met nou la. United Seychelles i annan en vizyon pour lavansman Sesel ek son pep. US i krwar dan laspe pa kit personn deryer. United Seychelles i krwar dan lazistis, rann kont, prosperite e emansipasyon lazenes, e tousala i anba gidans sa zonm for ki pa lot ki Dokter Patrick Herminie. Annou sey fer en konparezon reel. LDS in la pandan 5 an. Dir mwan ki zot in fer pour sa pep. Ou sa manman tousel ki'n al kot welfare pour demann en pti led, asize e et fran ek ou lekor. Ki larepons ki ou'n resevwar e konbyen letan ou'n resevwar sa tel larepons? Konbyen lasistans ki ou'n gannyen? Ou sa zenn ki'n kit lekol e pe rod en lanplwa, eski ou'n gannyen? Ki larepons ou'n gannyen? Ou sa enn ki ti pe sey konmans en pti biznes, annou konte konbyen zot ki'n reisi e konbyen zot ki'n byen pase. Konpar li la, dan selman 3 mwan, tou sa bann sanzman ki'n arive e osi bann ki'n ganny anonse ki dan plan pou arive. Rate rediksyon URS ki LDS pa ti krwar ladan. Zot pa ti krwar dan devlopman bann zenn, akoz zot pa ti donn bann zenn en sans, nek zot ti aboli URS. Me ozordi dan nou Gouvernman United Seychelles, nou pou reentrodwir sa scheme. Pile si zot oule, nou pa enterese ek zot. Nou enterese dan byennet sa pep, akoz nou pa parey zot. Madanm Speaker, dan sa dernyen 5 an, ki sa parti LDS in fer apropo pri bis? Eski zot ti enterese pou antre dan okenn negosyasyon? Wi, non, nou pa konnen, me lefe i reste ki nanryen pa'n ganny fer pour sa pep. Me Gouvernman United Seychelles, dan selman 4 mwan o pouvwar, in vwar posibilite kapab fer desann pri bis. Si United Seychelles in kapab fer li, ki LDS ti pe fer tou sa letan? Larepons i senp, zot pa ti enterese. Lepep i bezwen not sa byen. Bon planifikasyon i byensir anmenn rezilta pozitiv. E Prezidan Herminie in menm dir ki sa rediksyon pou ganny travay lo la pour ki pri bis i desann plis ankor lannen ki pe vini. Entel ou kontinyen rod loto, plennyen, rod fizi, nou, nou pou kontinyen lager pour transportasyon piblik vin pli afordab pour sa pep. Annou kontinyen trust the process. Pri bis i zis en bout, Madanm Speaker. Annou koz lo sa fame fer desann pri lavi. Ankor mon demande, ki LDS in fer pour fer desann pri lavi? Eski zot ti entrodwir Travizory pour fer desann pri lavi? Eski sa bann demagozi ki zot in fer kot STC in ede fer desann pri lavi? Vi ki letan i kourt, mon pou kit sa lanmenm pour en lot letan. Lepep Seselwa i konnen ki'n arive e in swiv sa zafer STC tre pros. Me sa pa pou anpes United Seychelles tackle sa problenm pri lavi. Dokter Herminie in asir lepep Seselwa ki pri komodite esansyel pou desann ankor pandan lannen 2026, e lalis pou ganny agrandi, kot ankor 12 prodwi pou ganny azoute lo sa lalis. E sa bann menm Minis ek MNA LDS ki ti la pandan sa 5 an, veye kot zot war zot pase avek zot basket kot STC. Sa i normal akoz zot en sitwayen Sesel, me largiman i reste ki zot ti o pouvwar e zot ti'n kapab fer sa pour Lepep Seselwa, me zot pa'n fer li. Zot in plito konsernen dan pran tou sa ki apel pour zot. Madanm Speaker, tou dimoun a en moman dan son lavi i vwar li pe pran en loan avek en labank pour li kapab aste keksoz oubyen fer menm en proze. Akoz dan lepase anba sistenm SPPF Parti Lepep, nou ti kapab be what you want to be. Me anba ladministrasyon LDS, sa ki ti annan ti vin pli ris, sa ki ti napa ti reste napa. Mwan, mon kestyon ozordi i pour ou. Eski ou'n deza tann en Manm LDS dan sa Lasanble oubyen zot bann Minis, Prezidan koz lentere labank pour desann pour sitwayen? Zanmen. Larepons i non. Akoz non? Zot pa ti enterese ek sa pep. Zot pa ti enterese lo ki mannyer ou pase dan ou lavi. Zot pa ti enterese lo ki mannyer ou ganny en keksoz. Zot pa ti enterese lo ki mannyer ou pou agrandi ou biznes. Zot ti enterese ek selman zot bann dalon. Ozordi ek en Prezidan, ek en Gouvernman United Seychelles ki ekoute e annan en leker, in anonse ki diskisyon pou ganny fer avek Nouvobanq e Seychelles Commercial Bank pour ki to lesanz i desann. E sa i pou dan lentere Lepep Seselwa e lentere sa bann Minis e bann Manm LDS lo lot kote latab. Lepep Seselwa, nou dan US nou enterese ek ou. Nou enterese ek ou byennet. Nou enterese avek lagrandisman bann pti biznes. Nou enterese avek met plis larzan dan ou pos. Sa i en vre leadership. En leader parey Prezidan Patrick Herminie ki pran bann bold decision and bann firm decision pour lentere the many, not the few. Ankor enn fwa mon demann zot pou trust the process akoz Prezidan i konnen ki i pe fer. Madanm Speaker, lasante sa pep i enn ki vreman pros avek nou leker. Nou toultan lager ki lasante i reste gratwit pour tou Seselwa. Pandan sa dernyen 5an, i paret ki Minister Lasante in deteryore. Ou'n tann plis konplent, me li sa Minis LDS in kontinyen zis pas son letan monte desann dan pei deor e annan lodas zis pou al dan pei Lerop e lezot al dan pei Lafrik. Ki diferans pozitiv ki sa retired minister in fer dan minister apre tou sa bann vizit aletranze? Dan lot kote, pandan zis 3 mwan la, avek lapwentman en Minis ase zenn, dinamik e aktiv, mon asire ki pou annan en vre sanzman avek sa bann reform ki Gouvernman pe enplimante dan lasante. E sirman avek led tou bann travayer lasante, sa pou vreman en sikse. Mon demann travayer pou reste pozitiv. Madanm Speaker, sa reform i devret tous tou travayer dan en fason pozitiv e non pa zis en parti. Ou sa enn ki pa pe delivre e ou ti krwar pou kontinyen senm lafreyer e fer politik dan Minister Lasante, think twice. Ou'n ase fer lepep soufer. Madanm Speaker, mon osi demande ki Minister nou regard en pe plis lo bann zafer lapwentman pour vwar spesyalis, lapwentman pour pas dan MRI, letan espere dan bann klinik e osi bann issues ki konsern overseas treatment. Nou bezwen osi tackle issues tel ki manze ki lopital i donn bann pasyan, sa problenm tapi lili e lezot. Management lopital i devret vin pli proaktiv e elimin problenm pli boner posib e nou pa dormi lo la parey sa Minis ti fer, apre vin tatonnen dan Lasanble ler i ti ganny demann kestyon. Sa fame nouvo lopital, entel ti pe anmas larzan pour konstri sa lopital. Me la ki Prezidan Herminie in mansyonnen an piblik ki nou Gouvernman in fini ganny larzan pour konstri en nouvo lopital modern. Mon zis oule demann entel, ki pou arive ek sa larzan ki ti sipoze dan fon konstriksyon nouvo lopital? Eski i ankor dan fon? Oubyen eski fon in sek? Oubyen pinez in manze? Mon poz sa la. APDAR, le fame APDAR. Lekel ki ti entrodwir APDAR Sesel? Se pa lot ki United Seychelles, e sa ti ganny mete anba responsabilite Dokter Patrick Herminie, en dokter kalifye ki ti annan en leker pour bann pasyan. Se dokter ki ti ek son tim kalifye ki ti entrodwir sa progranm methadone Sesel. Me apre nou'n vwar en dokter ki pa konn nanryen, ki'n zis mel dan tou, in vini e alala, tou keksoz in degrengole. Akoz tou sa ki i enterfer ladan e anmenn son larogans, apre mal fini. Dir nou depi ler entel ek son Gouvernman in vin o pouvwar, kwa ki zot in fer plis pour sa bann pasyan e ki pe ganny trete konman bann adikt? 5an in pase, ni menm sa pyer fondasyon ki zot in sant laglwar lo la, zot pa'n kapab mete. Bouz APDAR anba Minister Lasante konman en departman. Ayoyo, sa Minis Lasante ti napa en nosyon ki ti pe arive, akoz i pa ti enterese. Pa fer sanzman, dir pep kwa ki'n arive. Pa sa sanzman, dir nou pep kwa ki zot in achieve. Oli sa master plan ki zot ti pe travay lo la, zanmen fini. Ankor i montre zot pa enterese. Entel zis bezwen zot vot sa bann dimoun. La nou Gouvernman ava kontinyen sa travay ki'n konmanse oparavan avek reentrodiksyon APDAR. Nou dan United Seychelles nou pou fer sir ki ler zot in tonbe zot pou ganny en sans releve. E la mon apresye osi ki dan lasazes nou Prezidan in fer, in lans en lazans pour lasante mantal. Mon krwar i ti pe get dan en gran foresight, akoz ler nou war en dimoun i mont lo en stage lo medya nasyonal e konmans koz lo rob madanm avek son sak, i montre ki nou annan en problenm grav. E mon dir sapo a Prezidan Larepiblik pour vwar sa e annan en foresight lo la. Ledikasyon. Ledikasyon Madanm Speaker, i osi en lot size ki reste pres ek nou leker e ankor nou'n osi lager ki reste gratwi pour tou zanfan Seselwa. Madanm Speaker, ozordi mon fyer ler mon tande ki nou Gouvernman pou anmenn reform dan sa Minister. E avek Minis David Pierre, sa reform i asire pour en sikse. Me la nou annan en lot Minister ki ti pe deteryore pandan sa 5an. Ti annan en Minis ki ti vin zis resit poenm ek nou, san fer okenn gran aksyon konkret. La mon salye bann ansenyan ki ti reste pozitiv e sakrifye zot letan e devosyon pour nou bann zanfan. Anba nou Gouvernman, nou pou fer tou posib pour amelyor nou sistenm ledikasyon e donn zot nou bann ansenyan bann zouti neseser e pour nou konmans fer sa par donn zot 2000 laptop ki sak teachers pou gannyen pour zot san pey nanryen. Kontinyen travay dir, mon Gouvernman pou kontinyen get dan zot welfare. Avek Minis David Pierre, sanzman pozitiv i asire. Madanm Speaker, mon mazin en kou la, pandan sa dernyen 5an mon ti a kontan konnen konbyen dimoun ki'n ganny asiste avek later Land Bank anba Gouvernman LDS. Ou a dir mwan ki ler United Seychelles ti perdi eleksyon an 2020, LDS ti gannyen, United Seychelles ti al ek tou later? La ozordi United Seychelles in reganny eleksyon, sa bann later in retournen. Be kote sa bann later ti ete tou sa letan? Mwan mon pli krwar ki entel ek LDS pa'n zanmen enterese dan sa progranm e sa scheme later Land Bank pour tou Seselwa. Akoz si zot ti enterese, ti pou napa 430 aplikan pe espere. Madanm Speaker, ozordi en Gouvernman United Seychelles in konfirmen ki pandan lannen 2026, omwen 150 kare later rezidansyel pou ganny delivre. Si pa United Seychelles ek Prezidan, manke entel ti pou'n fini vann tou sa bann later parey ti'n konmanse avek Assomption. Assomption bann Onorab LDS pa'n ganny vann de fwa, ti'n fini ganny vann. Madanm Speaker, an pasan les mwan remind LDS ki pandan sa 5an zis apepre 250 lakaz ki'n ganny konstri. Zot zis promet dimoun 2000 let, me selman zot in konstri zis 20 lakaz. I annan plis let ki'n sorti ki lakaz ki pe ganny fer. Apre zot in zis met zot gro palto tord, fer vizit aletranze, apre fer nou krwar ki zot in al fer negosyasyon pour Lepep Seselwa. Zot in al negosye kwa? Dir nou. Prezidan Herminie i al lo misyon aletranze e ler i retournen i fer sir i donn en kontrandi lo sa bann vizit e bann diskisyon. Eski sa msye ou ti fer sa, oubyen sa ou ti pas deryer rido e sa ki ti pas deryer rido ti reste deryer rido? Ou ti dir nou ou ti pran meb ek souvenir ki ou ti ganny kado. Sa bann kado la ti pour ou lofis oubyen ti pour ou? Ler ou pe fer tou sa bann zes, Prezidan Herminie pe garanti larzan pour konstri plis ki 1000 lakaz konmansman sa lannen e 2000 lakaz pou fini by 2030. Entel dokter pou kontinyen geri sa bann boubou ki ou'n fer avek sa pep. Madanm Speaker, nou bann travayer Seselwa in travay e lamazorite zot nou rekonnet zot sakrifis e devosyon. Me entel ek son klik pa ti rekonnet sa zot. Zot ti deside servi 13yenm mwan saler kont nou bann travayer. Ou ti ganny ou 13yenm mwan saler baze lo performans, kan sa 13yenm mwan saler ti dan Lalwa, sak travayer ti oblize gannyen. Anba nou Gouvernman nou'n fer sir ki sa in retournen. Ki mannyer ou santi ou apre ki ou'n ganny ou 13enm mwan saler? Ou nobou kapab aste uniform e keksoz lekol pour bann zanfan. En promes ki Prezidan Herminie in fer e in garde. Largiman ki monte aprezan se ki fason ki appraisal en travayer pou ganny fer pour li ganny promosyon. Sa mon sirman konnen ki lotorite konsernen pou met bann mekanizm an plas ki bann travayer i a kontinyen delivre alaoter. Msye entel ou'n mal azir kont travayer Seselwa. Sanmenm bannla in tir ou State House. Pa fini la, long service allowance, akoz ou ti koup long service allowance sa bann travayer? Sa bann travayer ti pe travay dan Gouvernman, zot ankor la. Se akoz zot pa ti enterese avek sa bann travayer. Ou ti pli vomye enterese avek donn dimoun larzan palto avek larzan ledan pour tou bann Minis. La Prezidan Herminie in dir non, plito sa bann travayer zot long service allowance. Sa bann travayer ki'n lwayal pour tou sa bann letan dan Gouvernman, entel tou sa bann gaf, sanmenm sa bann travayer in dir ou out. La zis tyeke si ou rob i ankor la e ou a retourn kot ou ti konmanse. Sa i anmenn mwan lo lot pwen Madanm Speaker, Public Service Bureau or DPA, sa i relye avek bann travayer. Ase fer lavi nou bann travayer malere silvouple. Msye Prezidan, mon demande ki nou Gouvernman i imedyatman tackle sa issue kot bann pos ki supervisor i demande pou ganny promote ou ganny plis larzan, ki sa i ganny fer dan en dele letan apropriye. Alors mon sizere ki sak case i ganny evalye endividyelman, not one size fit all. An Mars 1979, se SPPF ki ti entrodwir sekirite sosyal pour nou bann dimoun aze. Se ti anba direksyon Prezidan Albert René. Sa pa pou zanmen ganny efase dan listwar Sesel. Sote, pile, kriye si zot oule. Se pa ni Euro, ni Parti Seselwa, ni SNP oubyen LDS ki ti entrodwir sa. Akoz zot pa'n zanmen enterese avek bann dimoun aze. Me apre sa, parey zot labitid, zot in vini e fer krwar ti baba pour zot. Koz zoli parol, me what about action? Entel ti promet tou bann dimoun aze 10 000 roupi pour zot sekirite sosyal. Bannla in donn li zot vot, ozordi ni menm 10 000 roupi sa bann dimoun pa ankor touse. Mazinen ou'n la 5 an, si pa lipokrizi, dir mwan ki mannyer i apele. Ankor i montre ki entel pa ti vreman enterese, i ti zis la pour bat zot latet pour ganny zot vot. Mwan, mon Gouvernman in promet logmantasyon e depi Zanvye zot in ganny zot logmantasyon. E avek bon planifikasyon, sa i ava ganny aranze e plis logmantasyon i a vini. Ziz Prezidan Herminie par son aksyon. Mon fristre ler mon mazin, Madanm Speaker, ler mon mazin sa madanm ki ti pou ganny son 63 an lannen pase e pa ti resevwar son pansyon zis akoz aksyon bann dimoun dan LDS. Zot ti deside ogmant laz retret. Dir mwan ki diferans pozitiv sa in anmennen? Konbyen benefis an plis in anmennen pour pei? Mwan mon pli krwar zot in fer sa pour zot prop benefis. Zot napa okenn lentere Lepep Seselwa a ker. Me Madanm Speaker, nou dan United Seychelles nou krwar dan dinyite travay dir. En dimoun ki'n ariv la serten laz, sa dimoun i dwatet repoze anpe, viv son lavi dan dinyite, e sa se pour sa rezon ki nou pe fer desann laz pansyon. Les sa bann dimoun pran zot retret. Si ou'n deside lager pour vin Prezidan ziska laz 70 an, sa ou zafer. Konblaz, konblaz, konblaz. La en lot size ki Sezans. Ankor 2 minit. La en lot size ki Sezans in toultan pay zot lekor. Madanm Speaker, entel i kras anler epi mars dan son prop lakras. Me sa msye i annan en rikord boycott konblaz. Parey zot ti fer ler nou ti pe konble Roche Caiman e Perseverance, zot ti dir bann dimoun pe al reste dan lakaz lapen. Selman apre zot menm zot ek son bann klik ki ti vin partou kot sa bann zabitan pour demann zot vot. Lepep Seselwa in aprezan konpran. E ou kapab boycott konblaz, Me selman lepep Seselwa pou kontinyen koriz ou. Akoz nou lo nou kote latab nou believe dan fer kreasyon later pour nou kapab kontinyen delivre pour donn nou pep later pour lakaz e biznes. Madanm Speaker, mon'n vwar en Gouvernman ki'n koup plis riban. Pandan sa dernyen 5an Sesel in zis koup riban. Tou bann proze ki pa ni zot ki'n konmanse. Ladan menm zot apel sa en lakonplisman. Zot in dezonnet. Dan plas travay pou met street light, aranz bin site, bus stop, drenaz, zot in pli vomye met nouvo stati, nouvo moniman, sanz non semen, penn nou bann moniman nasyonal, e zot in menm fer renovasyon lo Library Nasyonal e fer nou krwar sa i en nouvo building. Depi ler later i later, Library Nasyonal i la kot i ete. Zot larogans pouvwar in mont dan zot latet san realize ki Lepep Seselwa in met zot anba kontrol. Mon aplodi Prezidan Herminie e mon donn li full sipor pour kree sa Komite Lenvestigasyon pour fer lenvestigasyon dan diferan ka, tel ki CCCL, Travizory, rayot prizon. Lepep Seselwa ava finalman konn laverite. Konklizyon i a ganny tire e sa bann sityasyon i ava ganny met o kler. Sa ki koupab i ava fes lakonsekans, akoz Lepep Seselwa in fatige soufer. Pour konklir Madanm Speaker, mon le fer resorti ki aprezan Sesel i anba gidans Prezidan Herminie ki pe travay pour Sesel. Bann promes ki Prezidan Herminie in fer, i pou delivre lo la. Prezidan Herminie in anmenn dimoun ansanm dan plas ki entel in fer zot dekile. E menm LOTO lo lot kote latab in agree ek nou ki dimoun in dekile avek Ramkalawan akoz se li menm ki'n mal diriz sa pei. E fot espere ki LOTO i annan sa menm kouraz pour ler eleksyon kandida pour LDS 2030 i ava debout pour challenge Ramkalawan. Me sa msye Praslin i osi fer LDS konpran ki zot in ganny zot sans, zot in fer zot ta gaf. Entel, sa lakwizin pa pour ou, sa lanmans pwalon i ankor tro so. Alors, kit sa lakwizin trankil e les nou chef okipe. Zot in sote, zot in pile, zot in roule, zot in gronnyen. United Seychelles pou la pou travay pour sa pep. United Seychelles e Prezidan Herminie pou montre zot ki mannyer pou avans sa pei pli devan. Prezidan Herminie pou montre zot ki sa i vedir en vre leadership. Alors mon bann frer. Onorab, si ou kapab fer ou konklizyon, please. Avek mon bann ser, alors mon bann frer ek ser Seselwa, annou kontinyen trust the process e les sa bann piti gate rod latansyon pli lwen. United Seychelles i reste sel opsyon pour Sesel. Ale Patrick! Bon, nou ava aprezan pran en break ziska 4er.